Lah iyo mah. Kak, ah. Kak, kak, ah. Di siku nyo tak nyalak aja. Kak lah, aduh. Oh, mano pe? Woi. Yai, yai! Minyak rok nah. Minyak. Ci! Kak lah jauah leh. Nyo lah angin nak tinggal di motor kan. Tu kau sobek buka je lah ya. Ye, wek. Bro. Cewek. Yujai, yujai. Au! Ah, kalua lah, salah. Cewek, bro, cewek. Lah tibo bimo kira. Cewek. Ah, tu bimo deh. Yo, jai dia, jai, jai. Au! Nyo lah tambah, nyo lah tapokiak, nyo tu buka lah tu dulu ya. Hanya ada tapokiak tu, tu. Tu kalau kuat baliak tu, eh. Hancak dia nak lagi aku. Ah, tu kuat dia tak. Kan itu tu buka lah ya. Ah. Oh, tu. Oh, aku. Baserak-serak di bawah, guys. Mano tu bukik? Yo. Oh, ado, ado. Pai, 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 buruak! Weh, kana aia bawah. Weh, bawah tu nah. Kana aia. Oh. Iyo! Oh. Kana aia. Aduh, kana aia. Sasak, Bujang, sasak! Ih. Walah, tibo nyo sado tu. Tibo di bawah, dia nak aia nyo bunyi. Tibo ni tu. Dang-dang sawah dorong, je baliak nyo, dorong nakik mungkin. Oh. Dah, ado lagi tu, Der. Tu mak pade, bawah tadi. Bawah ko si Toga deh, lah. Ko. Ya, di bawah tu. Ya lah, siko lah, kau ye, bawa nak jam, eh. Ye. Hai. Hai. Kalah. Kalah. Apo tibo wawatan? Mano, Pe? Oh, sandang tu. Alah. Tadi okek ko lah inyo le nak apo deh. Buka kumbang tu. Itu dia inyo suruh suruh jalan nopen. Sampai gini. Lah, kondik lalu kawan, so. Iyo, suruh-suruh, eh, bawah. Buka kumbang ni, buka ni kali. Kumbang ni gaek le, pakai le mah. Kumbang lai. Nah, ado latihan kan dia ni. Ado latihan mah. Hah? Anjing jauh bebo, tadi nak. Kondik ni sinyak, aduh, ini siko kan, sikit. Buka anjing tu dia ni.